Денис Мустаевич, Паша вон, Дела реза хуьлда. Тахана бакъдолуш, Алтайхара мероприятеш долуш хьайоьллуш хилча, вай массарна а йохкам Урус-Мартановски районера йоьллуш, тем более. А кху тӀера Дала гӀертача, Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжа, цуьнца вай дӀакхайкхам бо вежарий, Дала декъала бойла уьш. Вай деша а дешийта, вай тӀаьхьенаш кхиа а яйта, кху тӀера Дала гӀерташ дукха хьаьгга, цӀа Дала кху тайпана мероприятеш, школашкахьа а йоьллуш, вай тӀаьхьенаш ийманехь а болуш, Ӏилманца а болуш, Дала кхин а хьекъал, кхетам бойла вайна. Амин. Хьуна Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла хьуна, Дела реза хуьлда. Тахана действительно вайна маршо ю, паргӀато ю, къахьега аьтто бу, хаза хӀусамаш ю, кхиамаш бу, мохк дено-дено хазалуш бу, тӀекхуьуш долчу хӀоранна аьтто болуш бу, массо а хӀуманна тӀехь вай куьйгалхо махка да Рамзан Ахматович, Герой России волуш ву. Дала аьтто бойла цуьнан массо а хӀуманна тӀехь, цо вайна деш аьтто бу, тахана тӀедиллина декхар тӀелаьцна долуш болу, некъаш болу, некъ дӀабахьа хала долуш хӀума дац. Тахана вай болуш болу аьттонций, вай деш долу гӀо-накъосталлаций, тахана хӀара шахьар хьайоьллуш йолуш йолу, тӀекхуьуш долчу хӀоранна Ӏилманца совбевлла болуш болчу говзаллица, кӀорге хир болуш болчу вежаршна. Иштта хӀусам яра, иза кхин цхьа кхиам бу, дешар долчу хьолехь, берашна тидам бина, кханенчу агӀор царна шен некъ баккхар аьтто бац дуьйна. ТӀаккха молодец бакъдерг районехь веачарна дуьйна да, шегахь хьаэцна долу Ӏилма, Ӏилманца дийша, Министерство образования бечу хенахь цигахь болуш болу некъ дӀа муха вала веза, ша хьаэцна долу кхетамне, юха высшее учебное заведение бохбеш болуш болу, муха хила еза образование дуьйцу, некъ муха бу, цуьнан кхане муха хила еза шегахь, кхерам гӀортар тахана Урус-Мартан районехь дика хийцамаш хьабаллуш бу. Кхара къинхьегамций, шен Ӏилма хьаэтарций, совбуьйлуш, вай иштта хаза хӀусамашка дуьйна дӀайолуш къахьоьгур ду-кх вай, Дала тӀаьхье лаьттийла. Амин. Амин. Дела реза хуьлда, Валид-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлда. Хан карьерна центр хьаоьллуш тахана иштта цхьаьна хетта дара вай тӀаккха. Момент яьллачуьра, Идрис Хасаевич, хьо директоршка кхин вистхуьлуьйтуш, вайн хьалха кхетта образование лаьтташ, хӀун задача ю те аьлла, хьоьга дош луш ю, Валид-Хьаьжига дош луш, иштта цунна уьш цхьаьна а тоьхна, иштта хьадехкина ду вай. Диццигахь хьо деношкахь Москва со вахана волчу хенахь йоккха расширенный совещание яра проводить еш министр просвещения. Цигахь по общему образованию, да, обсуждение яра. ТӀаккха хӀун показатель шу ду, мел ду, ну, цхьана агӀор суна, сан Дала дина доккха дика хета учительна и профессию выбрать ян цунна, Дала дага даийтар ду. Цхьа стаг ваьккхина, нийса новкъа ваьккхина, цунна кхетам берлуш ду, нийса новкъа дӀавахийтар дуккха Дала дина дика ду иза. Кхане тӀекхуьуш доцу хӀора хьалха вай декхар ду. Дала мукъалахь и декхар вай хаза нигат дина, Делан дуьхьа аьлла, кхочуш дан дезаш ду, ца деш довла а ца довла ду. Ахь бохург ша дерг нийса ду, хила дезаш хӀума ду. ТӀаккха хьан кхуьга бохург шайн тӀаьхьенаш грамотный йолуш, районехь кхиий боху. Тахана хьан жима желание хилчахьана, болх бан желание хилчахьана, болх бан меттиг ю, доьшуш дезаш меттиг ю. ХӀокху тӀедало гӀерташ, хӀара муха далийна, хӀокху тӀедалочу хенахь мел къахьегна, мел ницкъ хилла хӀокху республикехь хилларг, параллельно таханлерчу дийнахь аса берашна довзийта деза. ХӀинца Дела реза хуьлда вай паччахьа таханлерчу дийнахь образовани, медицини, спорти, культурни, таханлерчу дийнахь цо беш болу тидам онда тидам бу. Дала мукъалахь, тхо бахьана долуш, тхан ницкъ кхочуш, йоьӀаш хӀуттур вац тхо. Дала мукъалахь, тхо йоьӀаш ца хӀотто, тӀаккха паччахь йоьӀаш ца хӀотто, малайкаш ма дац тхо, ну, делахь тхан ницкъ кхочу бахьанехь, къахьоьгур ду тхо, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда.